Puntonan tambe ku bo tin di preokupashon ta entre otro e situashon ku tin pa lokual ta e lokual ta salud mental mes den nos komunidat despues di pandemia. Abo komo bo background esaki sigur ta algu ku ta hala bo atenshon masha i por hasi varios pregunta skerpi tambe na direkshon di e minister enkargá ku e kartera aki, Minister Rocco Chong. Si, esei ta un tema mi ta kere e ta e ta touch mi emoshonal pasobra e ta un problema ku ta birando sumamente grandi i atrobe nos a bolbe perde un hende, nos a perde un bida i bo ta sinti manera si nos no actua, si nos no haci algo ta bay bin mas. E ta un grito cu for di e veld nos a haci basta caba, pero mi no ke wak atrobe atencion so, mi ke wak e prioridad cu tin pa salud mental, mi ke wak accionnan cu ta bin cu debidamente ta bay ataca e wachtlijst cu ta bay enserá ku nos hendenan ta haña ayuda debidamente. E ta un tema hopi sensitivo na e momentonan aki, pero e ta un tema ku mester wòrdu tratá, mester wòrdu respondé riba dje, i espeshalmente e parti di responsabilisashon. Mi ke wak kiko ta bai pasa pa nos komunidat, pasobra hopi ta pasa den sala, pero ta trae porta sera ku hendenan ta sufriendo, esei ta esun ku mester haña nan debido atenshon tambe. Wèl, e reunion di awe a kuminsá, bon, di un manera grato. Pa loke mi mester bisa si, e preguntanan ku ta wòrdu hasí ta preguntanan tambe ku nos tabata tin e posibilidat pa hasi siman pasá, tambe ora ta e professionals tabata den sala. Pero bo ta wak di dos banda preokupashon tin, klaro, politika ta wòrdu hibá tambe na sierto momento, pero e Preocupacion ta keda y e t'ey. P'esey mi pregunta na tur e ministernan si nan lo landa di e lamannan di Aruba na e momento aki. Dus mi ta hopi ansioso pa wak kico nan ta contesta. Pero ya, nos tin cu wak tambe na final di e reunion di awe kico ta e contestanan, kico ta e otro preguntanan cu por surgi. Pero e ta un tema mi ta kere cu nos no por, nos no por duna, nos no por keda sin duna atencion, pasobra dunando atencion ta un punto, pero mester haña prioridad. Y e prioridad ta loke nos ta buscando awe den Parlamento.